Sobse poila sorgo te thaka Isor ke dhanyavad kurina apni khan sob ke Isor laga morom aru salam janai di ase. Subscriber sob khan ke ami khan laga channel Unto La Apam te Nagamese Devotionals te welcome kuri di ase. Aji la din tu hoile 27th April, Saturday, 2024 ase. Aru aji la topic tu hoile morom kuribi girja ke. Pobitro kotha Ephesians chapter 5 verse 25 te koi ase, "Jenika Krista bi morom kurishe girja ke aru dishe nijor ke tai nimite." Amen. Girja ase khara kuri kene Isor pra. Etu karone sob bacha khan Isor laga morom kuribo lage girja ke. Isor pra kinishe girja ke tai nijor khun pra. Etu ami khan Acts chapter 20 verse 28 te pai. Aru Isor dishe tai khan ke girja te hodai din jun khan bachishe. Etu ami khan Acts chapter 2 verse 47 te pai. Girja ase milap biswasi khan laga. Etu ase jaga jote sob bacha khan Isor laga mile eke logote bhai aro boini nishina seva kuribole Isor ke atma aro hosa te. Ekbar ami porhibole paishe shaktishali prarthana ke likha laga ekta nokar pra Isor laga ekta purana magazine te. Etu te enika porhe, "Morom kora swarg laga Baba, jenika apuni ase morom, apuni shikaishe ami khan ke morom kuribole ek dusra ke. Hoile bi tate ase iman ghrina, alag mon, ziddi, suku jola, ehenkar, khong, jati bhedbhav, aro alag kora arthik sthiti ke bi. Ami khan jane ki sob ami khan laga kam ane suku pani khun laga apuni laga suku te. Etu karone Isor ami anurodh kuri apuni ke bhorta kuribole ami khan laga mon ke apuni laga divya morom para." Bacha khan Isor laga kun morom kore girja ke prarthana kuribo lage girja nimite. Tai khan kandi kene prarthana kuribo lage pastor nimite aro dusra nokar khan nimite Isor laga. Jetia tate ase samasya desh te apuni ahibo lage eke logote ekta girja hisab te aro thakibo lage upwas prarthana te. Vyast rakhibi nijor ke mandrali te evangelism laga girja dwara log kuribo notun atma khan ke aru loi jabo tai khan ke Isor te. Hobole dibi girja ke khara hobole ekta mehel nishina kona pathor te Krista laga aru jor chela khan laga sikh pra. Isor nijor hi ase sobse dangor charwaha aru loi jai girja ke. Krista ase matha aru girja ase gao. Krista ase charwaha aru girja ase bhera kheti laga. Krista ase angur lota nahoile bi gas. Khali jitia tate ase milap aru ekota biswasi khan majete girja paribo barhibole ekota para mon laga. Ekbar Paul Yonggi Cho koishe, tate thakishe homoi jitia ami khan khali thakishe 20ta sadasya girja laga. Aru tate thakishe homoi jitia manu khan ginti barhaishe bishi te. Hoile bi ami khan laga girja ketia bi bhanga nai. Etu kile koile ami khan prarthana kuri suku pani logote girja milap aru ekota mon laga sob sevakai te. Etu karone dorja khan narak laga aha nai ami khan khilaf te. Ki dushman anile bi ami khan laga ekota aru milap laga khilaf te ami khan laga prarthana yodha khara kuri tai khan laga ghotna te aru mari phelai aru khotom kuri sob yojna khan ke ami khan khilaf te. Bacha khan Isor laga tagot girja laga ase, tagot biswasi khan laga. Aji dhyan kuribole laga pobitro kotha tu hoile Acts chapter 4 verse 32 ase. Etia 1000ta tai khan jun biswas kurishe, thakishe ekta mon aru ekta atma. Na kunuba koi ki ji tai khan ase, tai nijor laga hoi, hoile bi tai khan sob saman khan thakishe. Amen. Praise the Lord. Isor kotha huni thaka aru mani thaka sob opor te Isor laga morom aru ashirbad hodai din ase koi kena janai di ase. Thank you.